Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua ibu bapa pelajar tahun 1 bagi tahun 2021. Selamat datang ke grup tahun 1. Hari ini bukan lagi ke kelas tahun 1 tetapi dalam grup tahun 1 sebab pada permulaan pelajaran pada tahun ini kita masih lagi dalam pembelajaran di rumah yang dikenali sebagai PDPR. Jadi buat pertama kalinya kita bertemu di dalam sesi ini, yaitu taklimat berkaitan dengan program transisi tahun 1. Program transisi yang diwajibkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi sebelum menerangkan lebih lanjut berkaitan dengan program transisi tahun 1, saya ingin memperkenalkan nama saya. Saya Pelorina Malandi, Cikgu Pelorina Malandi, guru bahasa Melayu tahun 1. Dan juga saya adalah guru kelas bagi tahun 1. Dan pembantu guru kelas ialah Cikgu Rachel yang juga merupakan seorang guru mata pelajaran bahasa Inggris untuk kelas tahun 1. Jadi kepada para ibu bapa dan anak-anak pelajar agar kita dapat menyediakan sebaik-baiknya line atau tempahan internet untuk telepon supaya dapat mengikuti pembelajaran sepanjang PKP inilah. InsyaAllah semoga semuanya dipermudahkan. Jadi kita bertemu pada hari ini adalah untuk mendengar dan memahami berkaitan dengan taklimat program transisi kepada semua ibu bapa tahun 1. Baik, ini ialah kit program transisi tahun 1 2021 yang telah disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi kita coba melihat ini apa sebenarnya transisi. Yang di sini ini adalah kit ataupun panduan untuk melaksanakan program transisi. Ini ada rukun negara, falsafah pendidikan, definisi kurikulum, tapi ini para ibu bapa tidak perlulah untuk memahami lebih lanjut berkaitan dengan ini, berkaitan dengan falsafah pendidikan, sebab itu adalah tanggung jawab kami cikgu-cikgu untuk memahaminya. Walau bagaimanapun para ibu bapa perlu wajib mengetahui berkaitan dengan apakah itu program transisi. Baik. Mana pula tuh? Oke, baik, pengenalan berkaitan dengan transisi. Program transisi. Baik. Program transisi tahun 1 2021 ini merupakan satu program yang dirangka untuk menyediakan murid menghadapi perubahan, menyesuaikan diri dan membina keyakinan diri mereka di sekolah. Sebenarnya definisi dari tahun-tahun yang lalu semuanya sama. Jadi program ini dirangka dengan mengambil kira kandungan kurikulum standar prasekolah kebangsaan KSPK dan juga kurikulum standar sekolah rendah KSSR dengan penekanan terhadap aspek sosial, emosi, kognitif dan fisikal murid. Jadi program ini diharapkan akan dapat membantu murid dari berbagai latar belakang, pengalaman pembelajaran dan
perkembangan sosial emosi untuk memulakan proses pembelajaran di tahun 1 pada tahap perkembangan dan pencapaian yang hampir sama. Dan kebanyakan pembelajaran di prasekolah sebenarnya adalah dalam bentuk tidak formal. Jadi bila para pelajar masuk ke tahun 1 untuk pembelajaran, mereka terdedah dengan pembelajaran formal. Jadi ini berikut di bawah ini adalah objektif program transisi untuk tahun 2021. Yang pertama, menyesuaikan murid dengan keadaan dan persekitaran sekolah. Yang kedua, objektifnya adalah membina hubungan antara murid dengan rakan sebaya dan guru. Yang ketiga, meningkatkan keyakinan murid dan membentuk sikap positif dalam interaksi sosial serta pembelajaran. Yang keempat, menyediakan murid dengan pengetahuan, kemahiran, dan nilai untuk pembelajaran seterusnya. Ini adalah merupakan objektif program transisi untuk wajib dipelajari oleh pelajar, diamalkan oleh pelajar sebelum memulakan pembelajaran formal dan untuk semua subjek di dalam kelas tahun 1. Baik, program transisi ada dalam 3 fasa. Yang fasa pertama untuk tahun 2021 ini yaitu dikenali sebagai fasa persediaan, bermula pada 11 Januari hingga 19 Januari, yaitu berakhir pada hari ini yaitu 19 Januari. Dan juga dia bermula ketika tuan-tuan dan puan-puan mendaftarkan anak tuan-puan dan tuan-puan di sekolah kebangsaan Kauluan, maka bermulalah fasa persediaan. Dan sebelum ini pun sudah ada taklimat transisi pada guru besar dan juga penolong kanan SK Kauluan. Jadi untuk fasa kedua yaitu dikenali sebagai penyesuaian. Fasa penyesuaian yaitu bermula pada 20 Januari yaitu esok sehinggalah 29 hari bulan Januari, yaitu menggunakan modul orientasi yang kita akan susun jadwal. Saya akan susun jadwal dan juga activity untuk dilaksanakan untuk pembelajaran anak-anak tuan-puan. Fasa penyesuaian ini bertujuan untuk memulihkan murid menyesuaikan diri dengan situasi dan persekitaran sekolah serta membina hubungan baik dengan rakan dan guru. Itu objektif sebenarnya, tetapi kita dalam PKP ini, pembelajaran di rumah, kita mungkin akan berusaha untuk menyesuaikan aktiviti-aktiviti ini yang sesuai dengan modul orientasi dan kit program transisi di fasa penyesuaian yang boleh dilaksanakan di rumah, dan PDPR dan boleh dipahami oleh para pelajar dan juga ibu bapak sebagai pembimbing dan pembantu guru untuk anak-anak mereka memahami pembelajaran, sebab semua pembelajaran adalah dilaksanakan bersama ibu bapak di rumah. Baik, untuk fasa ketiga yaitu kesediaan, yang ini akan bermula pada 1 Februari hingga 25 Maret. Akan berakhir pada 25 Maret. Dia akan menggunakan modul PDP. Maksud PDP ini ialah pengajaran dan pembelajaran, bermakna kita akan memulakan
pengajaran dan pembelajaran. Dan insya Allah semoga COVID-19 ini akan berakhir, dan untuk masa kesediaan ini 1 Februari insya Allah mudah-mudahan semua pelajar bolehlah masuk dalam persekolahan dengan pembelajaran dan pembelajaran bersemuka bersama guru. Sebab agak payah juga untuk PDPR ini sebenarnya, cuma kita kena usaha sahaja sejauh mana pun yang kita mampu agar para pelajar tidak ketinggalan dalam pembelajaran. Jadi ini adalah fasa pelaksanaan tadi itu. Kalau yang fasa persediaan itu sekolah sudah pun terlaksana, dan hari ini adalah taklimat untuk ibu bapa dan juga pelajar. Yang saya buat ini maknanya kita sedang melaksanakan fasa persediaan lah. Dan untuk fasa penyesuaian bermula esok menggunakan modul orientasi, yaitu para pelajar mungkin akan mempelajari berkaitan dengan rutin kelas, perbualan awal, aktiviti fisikal, aktiviti sesuai kenal, dan aktiviti pembelajaran yang seronok lah, dan mempelajari cara-cara rehat, bagaimana untuk merehatkan diri dengan betul. Dan yang fasa ketiga nanti akan ada digunakan modul pengajaran dan pembelajaran, yaitu saya sehat, saya selamat. Bagaimana pelajar menjaga kesehatan dan juga menjaga keselamatan diri. Mari berpikir, bagaimana untuk berpikir dengan positif, mana yang boleh berpikir, mana yang baik dan mana yang tidak baik. Oke, berkenalan dengan alam dan bagaimana berkenalan dan menjalani kehidupan bersama dengan masyarakat yang lain. Baik, itu adalah berkaitan dengan program transisi yang perlu kita pahami bersama. Jadi yang ini adalah peranan dan tanggung jawab. Dalam peranan dan tanggung jawab ini dia ada beberapa peranan, yaitu peranan pentadbir sekolah, dia ada peranan guru, dia ada peranan ibu bapa penjaga. Baik, ini adalah peranan ibu bapa penjaga. Sebab yang lain ini sudah pun kami pahami, sudah diberi taklimat juga. Guru besar pun sudah mendapat taklimat sebagai pentadbir, dan PK1 Puan Juliana sudah pun memahaminya. Dan untuk hari ini adalah peranan ibu bapa penjaga. Untuk itu saya suka melihat yang ini, yaitu berkaitan dengan peranan ibu bapa penjaga. Itu pertamanya ibu bapa memberi dorongan dan gambaran positif tentang pembelajaran di tahun 1, supaya kesediaan murid untuk mempelajari sesuatu yang kompleks di tahun 1 dalam bentuk pembelajaran yang formal tidak dianggap oleh pelajar sebagai sesuatu yang payah ataupun susah. Jadi ibu bapa diharap akan memberi dorongan dan gambaran yang lebih positif tentang pembelajaran yang akan berlaku di tahun 1 nanti. Yang kedua, memerhatikan tingkah laku, perkembangan dan pembelajaran anak serta mengambil tindakan yang sesuai. Jadi peranan ibu bapa yang kedua ialah perlu memerhatikan tingkah laku dan perkembangan dan pembelajaran anak
serta mengambil tindakan yang sesuai lah. Jika sekiranya anak-anak tidak, tingkah laku dia agak agresif untuk tidak mau datang ke sekolah atau tidak mau membuat kerja sekolah, di sanalah tanggung jawab ibu bapak untuk mengambil tindakan yang sesuai lah untuk menyelesaikan masalah tersebut. Dan juga yang ketiga, peranan ibu bapak harus mampu berinteraksi dengan guru dari semasa ke semasa. Oke, maksudnya jangan biarkan saja Anda ada sesuatu yang Anda ingin tahu ataupun maklumat-maklumat yang Anda ingin tahu, tetapi Anda tidak berani untuk berinteraksi dengan guru-guru, maka maklumat itu ibu bapak ketinggalan tentang maklumat terbaru. Dan jadi para pelajar dan anak-anaknya pun akan ketinggalan juga. Jadi diharap ibu bapak tiada lah yang macam itu kan, harap semuanya boleh berinteraksi dengan guru-guru lah di SG Kauluan. Yang keempat, dia membantu meningkatkan keyakinan anak dalam pembelajaran. Baik, peranan keempat ibu bapa dalam program transisi di kelas tahun 1 ini adalah membantu meningkatkan keyakinan anak dalam pembelajaran. Contohnya apabila anak tersebut terasa bahwa dirinya tidak mampu untuk menyiapkan kerja ataupun tidak mampu untuk menulis lebih banyak atau lebih kompleks perkataan-perkataan yang panjang, ibu bapa kena memberikan keyakinan kepada anak supaya dia lebih bersemangat dan berusaha untuk menyiapkan kerja lah, contohnya macam itulah. Oke. Dan untuk peranan ibu bapa yang kelima, perlu menghadiri taklimat yang dianjurkan oleh pihak sekolah. Ibu bapa yang mengikuti taklimat pada hari ini yang saya rakam hari ini adalah sudah pun memadai dengan peranan tersebutlah, peranan menghadiri taklimat daripada pihak sekolah, sebab ini adalah taklimat untuk PDPR, program transisi lah, sebab kita tidak dibenarkan untuk pembelajaran bersemuka. Dan untuk peranan ibu bapa yang keenam, perlu melibatkan diri dalam aktivitas sekolah dan mengambil tahu perkembangan semasa sekolah. Maknanya ibu bapa juga perlu melibatkan diri dalam aktivitas sekolah. Contohnya apa saja aktiviti berkaitan dengan pertandingan kokurikulum, sukan, pertandingan anak-anak, ataupun majlis-majlis kesyukuran, majlis hari jadi para pelajar juga boleh ibu bapa melibatkan diri dan mengambil tahu perkembangan sekolah dari semasa ke semasa. Misalnya sekolah dalam bidang sukan, sudah berapa pelajar yang mewakili sekolah. Oke, jadi peranan ibu bapa yang ketujuh, yang terakhir dalam program transisi tahun 1 ini ialah menyediakan kelengkapan pembelajaran seperti alat tulis, buku dan juga pakaian lengkap ke sekolah yang disediakan. Jadi untuk kelengkapan pembelajaran ini seperti alat tulis, pensel, buku, betul-betul haruslah disediakan oleh ibu bapa, sebab persediaan untuk
menyediakan semua alat-alat ini untuk pelajar seumur tahun 1 ini masih belum mampu untuk melaksanakannya dengan sendiri. Jadi kita perlu bimbing mereka untuk menyediakan semua alat-alat tulis, pakaian, dan juga stokin dan juga kasut. Malah kita masih lagi menolong mereka untuk menyisir atau menyikat rambut. Dan salah satu masalah selalu yang berlaku adalah ketiadaannya alat-alat tulis, alat tulis dan juga buku pelajar di kelas tahun 1, lah, sehingga ini menyukarkan pelajar untuk menyalin pelajaran pada hari itu dalam mata pelajaran tertentu. Contohnya, apabila para pelajar tidak membawa alat tulis, maka dia tidaklah dapat menulis pelajaran hari itu. Walau bagaimanapun, usaha selalunya guru-guru menyediakan pensel untuk para pelajar, tetapi bukan kebanyakan guru itu mempunyai kelengkapan yang lengkap, sebab bila pensel itu diraut atau diasah dia akan menjadi pendek dan perlu alat tulis yang lebih lah, agar para pelajar dapat menjalani pembelajaran dengan lebih lancar. Jadi para ibu bapak sekalian, maka begitulah taklimat berkaitan dengan KIT program transisi untuk tahun 1. Bagi tahun 2020, insyaallah kita akan berusaha untuk melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah, dan insyaallah akan selaras dengan kehendak Kementerian Pendidikan Malaysia lah untuk program transisi pada tahun 2021 ini. Jadi semoga untuk para ibu bapa kita dapat bekerja sama dan berinteraksi lebih baik agar semua pelajar tahun 1 ini kita dapat bimbing sebaik-baiknya menjadi anak murid, anak bangsa yang bijak, bistari, bijak lagi, bersemangat untuk belajar, insya Allah. Untuk program transisi ini sebenarnya saya sudah pun membuat satu kertas kerja khas untuk sekolah kebangsaan Keluan yang inilah. Jadi pengenalan matlamat program itu semua sudah, dengan objektif nih semua sudah. Jadi saya di sini ingin menerangkan atau menunjukkan ahli jawatan kuasa program transisi tahun 1 untuk tahun 2021, yaitu pengurusi guru besar yaitu Encik Ramli Ambo, ya tuan-tuan dan puan-puan. Nama guru besar SK Keluan ialah Encik Ramli Ambo, dan naib pengurusi 1 ialah Puan Juliana Koihat, dia merupakan PK1, dan naib pengurusi 2 PKHM yaitu Encik Abdurrahim bin Bedu. Naib pengurusi yang ketiga ialah Puan Nurul Alana, merupakan PK Kurikulum Sekolah Kebangsaan Keluan. Dan untuk penyelaras transisi adalah saya sendiri yaitu Puan Pelorina Malande, juga merupakan guru kelas kepada tahun 1. Setiausahanya adalah Encik Cikgu Rachel, dan juga merupakan pembantu guru kelas tahun 1. Dan guru-guru mata pelajaran tahun 1 termasuklah Cikgu Kamerol, Ustaz Sujairi, Muhammad Salih Sidam, dan juga EJK-nya adalah termasuk semua ibu bapa di kelas tahun 1. Dan berikut adalah
Ini yang tadi itu bidang-bidang tugas sudah pun sebenarnya ada dalam kertas kerja khas untuk yang telah saya buat khas untuk SK Kauluan saja. Dan ini adalah senarai nama murid tahun 1. Jadi jika saya tidak betul, tolong betulkan saya dalam WhatsApp nanti ya. Nama murid Mason bin Freddy. Mic dia yang tertera di sana. Coba tengok, kalau salah tolong betulkan ya. Yang kedua adalah Muhammad Hafiz bin Yahya. Yang ketiga Hannah Evangeline Valerie Connie Bryan. Panjangnya nama kan. Oke, tengok dia punya mic card sana, mic kit. Oke, yang keempat tuh Muhammad Mahdi bin Majlan. Muhammad Irfan Shah bin Amri, itu yang kelima. Oke, yang keenam Muhammad Haikal bin Ahinin. Yang ketujuh Muhammad Hizam Hazid bin Sabir. Yang ke-8 Putra Rian Mizwar bin Marsedi. Yang ke-9 Azam Japran bin Alexan. Tolong WhatsApp saya Bapak atau Ibu kepada Azam supaya memberikan maklumat nomor my kit ya, dan juga pelajar yang ke-10 Muhammad Farhan bin Amran juga tolong beri WhatsApp kepada saya my kit ya, dan juga Adi Ayub Adli bin Kamerol tolong WhatsApp agar saya boleh diletakkan dalam di sini nih dalam senarai pelajar tahun 1 my kid mereka lah. Dan insya Allah kalau dapat bertemu, saya guru kelas nih perlu tahu dia punya tarikh lahir, para pelajar punya tarikh lahir, sebab selalunya kita akan meraihkan hari jadi untuk kelas pelajar-pelajar tahun 1 sekiranya dibenarkan pembelajaran yang bersemuka insya Allah. Dan seterusnya Ibu Bapak, berikut adalah rancangan program orientasi tahun 1 2021, yaitu masa persediaan, bahasa penyesuaian 20 sehingga 29 Januari nanti. Dan untuk esok jadwal untuk aktiviti transisi 20 Januari 2021 hari Rabu, yaitu pada pukul 8 hingga pukul 9, sesuai kenal kepada guru-guru SK Kauluan, kepada semua murid-murid dan ibu bapak. Akan dilaksanakan oleh guru besar 9 hingga pukul 10. Dia akan taklimat disiplin yang akan dilaksanakan oleh PKM dan juga guru disiplin. Dan pukul 10.30 nanti taklimat kurikulum oleh Puan Nurul Alana, akan menerangkan tentang apakah semua aktiviti kurikulum yang dilaksanakan di sekolah dan yang diikuti oleh kelas tahun 1, pelajar tahun 1. Dan yang terakhir sekali untuk esok adalah taklimat kurikulum yang akan dilaksanakan oleh PK1 Puan Juliana Koihat. Jadi diharap untuk esok, untuk hari ini, esok dan seterusnya ibu bapak insya Allah dapat melaksanakan pembelajaran di rumah dengan lebih berkesan. Jadi para ibu bapak dan tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, maka taklimat untuk hari ini alhamdulillah sudah selesai, dan terima kasih kepada semua ibu bapa yang sudah mendengar taklimat berkaitan dengan program transisi ini. Dan untuk taklimat ini kita akan buat laporan untuk penyertaan ibu bapa dalam taklimat program transisi pada kali ini. Ya, salah satunya adalah bertujuan untuk mendorong para pelajar dan anak-anak supaya lebih positif untuk belajar di kelas tahun 1, yaitu mendepani pembelajaran yang lebih kompleks, yang lebih susah, dan juga merupakan pembelajaran yang formal
daripada pembelajaran tidak formal yang berlaku di prasekolah. Tetapi saya rasa di SK Kaulua ini dia amat mudah bagi pelajar untuk menyesuaikan diri, sebab sudah kelas prasekolah dengan kelas perdana, kelas tahun 1, 2, 3, 4, 5, 6 adalah tidak jauh jaraknya. Jadi boleh bertemu selalu. Cuma masalahnya kelas prasekolah itu tidaklah bebas untuk keluarlah. Jadi interaksi dia agak kurang. Jadi itu saja yang kita mungkin boleh perbaiki dan dalam melaksanakan program transisi ini. Semoga dengan program transisi ini dapatlah anak-anak pelajar kita menyesuaikan diri dengan para pelajar yang lain. InsyaAllah untuk jadwal-jadwal yang seterusnya saya akan membuat jadwal yang sesuai untuk pembelajaran di rumah yang sama dengan objektif yang dikehendaki dalam fasa penyesuaian inilah. Objektif berkaitan dengan sesuai kenal, objektif untuk bagaimana untuk berinteraksi dengan baik. Jadi kita mungkin saling mengenali antara guru, ibu bapa dan juga para pelajar. InsyaAllah mungkin saya akan cari aktiviti-aktiviti yang lebih menarik lah, agar lebih menarik dan sesuai dengan objektif fasa penyesuaian pelajar tahun 1 2012. Jadi untuk terakhir kali, akhir kata sekali, terima kasih kepada semua Bapak yang sudi mendengar dan mengikuti PDPA. Dan satu aktiviti untuk Ibu Bapak, nyatakan peranan. Tolong tulis dalam WhatsApp nanti di grup WhatsApp tahun 1, nyatakan peranan Ibu Bapa dalam program transisi tahun 1. Tolong nyatakan dan tulis dalam grup WhatsApp tahun 1 ya. Terima kasih banyak. Jumpa lagi insyaAllah. Good luck untuk guru, pembantu guru. Anda, Ibu Bapa adalah guru kepada para anak-anak dan para pelajar, guru dewasa. Guru dewasa maksudnya dalam program Fajar. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dan kita akan bertemu lagi di sekolah bersemuka dan mengenali apakah itu program Fajar dalam taklimat-taklimat yang akan datang. Tapi untuk PKP ini, PDPR, saya salut Ibu Bapa sebab dia menjadi seorang guru, seorang ibu, seorang suri rumah, seorang istri hebat, terbaik. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.